Kedukdet arat aphan pu mathaponsi Purthimi Akemang 2.0 pen Amri arat aphan longle patta akejoi pen keronpon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Umsai Sidamka pathu aklam along KAAC Land and Revenue Department ahin pen akejoi pen longle patta keron ajaimek kedengpon. Labangso ajaimek kedengpon along local EM D Uphing Maslai ahin pensi mei jalinponlo. Labangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Floods and Control Minister Pijush Hazarika, MLA Dorsing Ronghang, local EM D Uphing Maslai, EM Pobitro Chandra Taro, EM Mongol Sing Timung, EM Madhuram Lekthe, KAAC Deputy Speaker Avijit Kro, MAC Headsing Rongphar, lapen KAAC Land and Revenue Secretary CM Taro, lapen penang an KAAC along Board Chairman atum setame chetongdun rinti. Sonsi pini labangso ajaimek lake adap porphai sirkep apor malom pen ason ason kangpu along kesompon ajaimek setame dengpon. Laso along PWD IB setame KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon lapen puthot Purthimi Akemang ajaimek along pale pen keduk kelak arat aphan akejoi pen longle patta ronpon pen mesen pen ratpi ameiphu pachunpon. News Desk Report, B News 7. 1.0 along abangke 1 lakh apatta nelitum chiklo jon throk among ron-et. Lapen aphrang neli ningkan thomphli aphrang abangke Purthimi Akemang laso area ko abangke lakh pho ra suri throk ra isi apatta ron-et. Hala kena atum neli chiklo nang bukolong ta theklongji. Lapen ke non la chiklo jon throk angbong Purthimi Akemang amen irpon pensi 1.0 along lakh isi Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat aphan patta pi-et. Nelitum theklonglo along kaprek kaprek public pen lam kachepechoi interaction program along damlo, longle patta kelongle. Lasi ako nelitum Purthimi Akemang 2.0 irponsi lakh isi apatta nelitum keronji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen cherailo lapen ke vangbom vangbom pusi Amri along pini abangke bang suri kethom ra bang pharo isi inglong aso an pini akejoi pen longle patta. Longle patta nangkache-endunji aphan kevang kedam avarsai ta council pensi pilo. Lapen ke longle patta bipham kipi pen chenglok lahai ta angton akejoi. Lapen kecho kejun ta itum Karbi Anglong Autonomous Council pensi pipon. Lasi pini laso pachetonsi pini dak Field Development kangpu Kachari Rong, lapen open stage anijok kesong, lapen PWD guest house kangpu, lapen ke ako tovar, atovar dopik, dak tovar loksi pangrumpet pen ke kangpu pharo isi si pini anijok kesong. Hala dak ilitum CC bridge hini do, hala Umswai pen ho pu Amtereng, hala dak kepar, ladak ke 30 minutes anta dak pen lerok ko, laso tovar tame pini, mesen atovar teroi longpo lapen bridge tame hadak hini dola tame pini anijok si. Lasi ningkan isi angbong dak Chinthong Amri pen chenglok Karbi Anglong kachelar pen an theklong che. Lagno, antum theklonglo, neli pen Ompanai along tovar chengbom. Bad baki atovar an chengbom. Rongjang phone tu Amtereng tovar ta klembom. Sob ta klembom si. Lasi isi kachelar theklongji. Lapen college tame Chinthong Amri ke college tame. Lasi dak Chinthong along Government Degree College tame tanglo January chiklo le. Oh, sir. Elo, laso kapaklem puye. Engineer aphan puye lo. Lake nangtum matha ta nangchera, halatum ta nangchera puna. Nangtum chini nangji je Contempt of Court Act 1971 under section 12 ateng pen jongsi neli court case dobom ahut jongsi neli pini ason bang asai angdeng klem pulote neliphansi mo adai bang nang. Lapen ke law and order atum ta bang police pini dina. Supreme Court pen order dodet pen aphi, PGR, VGR tharle along Supreme Court pen order dodet pen aphi ke nelitum Karbi Anglong all political party chehangpet pen, organization chehang-et pen, lapen ke social organization, intellectual, political party hang-et pen cherailo, dak prapjin pen eviction donang. Laso ateng pen hadak nelitum Kheroni along kedo atum aphan, PGR, VGR atum aphan, kedo atum aphan itum notice pilo. Lapen ke ladak pen dam nangji pu Ladak abangke neli methang CM chethurphutsi, mangyok aklem kelang, CM si chethurphutsi hadak secretary CM Taro ta do, MLA, lapen ke Elvin Teron, lapen ke penang officers pen itum banner ladak tardamlo. Lapen anparta bang 11, haladak sorkari gaonbura atum, hala sorkari gaonbura atum bang 11 aphanta ingthanpet. Anke case dobom ahut ke, High Court case do ahut ke, case pen angsong il dam. PIL case nangtum matha. Above court kedam un-e mati, above law kedam un-e. Lasi alangtum nangcherap un nangji apotlo kosonsi case achopahai nangji. Nelitum chedanbomlo council. Nangtum mathatha, Judu Colony, Khan Bosti lapen Langkaijan. Haladak neli MP Amarsing Tisso kehai, MLA Dorsing Ronghang kehai, Land Revenue bahini si kelang, alangtum aphan si hukum piponsi, dak nelitum tharlebom ahut, ephong tharledet pen aphi latum High Court case pidetlo, PIL case pidet pen amat hadak abang stop nangkok. Stop pen chedan chedan amatsi ningkan hini ra chitim aphisi nelitum haidetlo, aphi ke tharlelap. Bhari bhari amosjid ta nelitum petonglap. JCB pen Volvo pen. Lasi High Court kachedan chepehaiji aphansi itum klem nang. Non nangtum thantha, Sixth Schedule kangtangnei ke pu Shillong. Hala Shillong along tame haladak Horijon pusi a-tribes atum do, sweeper atum le he, hala Bora Bazar along. Hadak atum dak ke atum aphan tharleji pulo, bang High Court case pidetlo, chedan chedanlo, bang ke stay order bang latum aphan Supreme Court an lero. Supreme Court pen keputhu abang ke latum aphan dak dim klom pinangji longle patta si pinangji. A case nana jujela. Chedanbom ningkan 16 lo. Lasi dak ta ilitum chedanbom haivekji ke alsi. Lasi case kachopehaiji aphansi neli choningri abang ke, hala kachesong, PGR, VGR kachesong atum aphan choningri abang ke la case kachopehaiji aphansi abidi nangcherap nang. Lasi ilitum chepehaisi itum tharle long. Te court pen angsong ke itum dam un-e ma. Ako neli ke nang ta tharlele pupe ma. Te court case dokok ke tharle un-elo. Sarthe Phangcho along le case chedan, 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 chedanlo, haidetlo, tharle phaklo ke nangtum theklonglo ke. Case ke pen kehai an ke tharle-etlo, Judu Colony, Khan Bosti, lapen ke Langkaijan. Oh, lahai lahai nelitum chedanbomlo. Ha, lapen Sarthe Phangcho along le, lasi case hailo, along le, tharle.